17 o funud o'r hanner cyntaf wedi chwarae brobol yr peniad. Josh Daniels oedd yna. Nid y tala o chwaraewyr y Seintiau. Mi gododd yn gelfydd yma yna mor agos. Smith, Redmond, Marriott. Daniels edrych am Jordan Williams! Rheolaeth gampus gan Williams ac yn yr ergyd ar y cynnig cynta. Di bach o wyllt. Yn cyfle clir unwaith eto i'r pencampwyr. Brobl. Clark o gynno Erwal Ben Clark. Clark hyfryd a Jordan Williams. Williams geisio ei gosod ti ar y droed gwyth. Ergyd wyllt arall gan Jordan Williams. Symudiad hyfryd unwaith eto gan yr ymwelwyr. Jordan Williams ar y droed chwyth na. Methu'r targed yn llwyr. Abadaki. Clark yn benderfynol gwaith da gan Ben Clark. Heibio i Aaron Edwards. Yna gyfle fan hyn i'r Seintiau. Clark yn dal i fynd. Yma brobl doedd o ddim yn cam sefyll. A mi oedd angen yr arbediad bron i honna fod yn gol i'w rwyd i hun gan Kyle Harrison. A Celyn Absalom derbyn. Wel, diolch y cefnwr canol. Marriott. Roberts, Dan Bwysa. Mae'n gyfle fan hyn i'r Bala. Yr ergyd gan Newydd. Sut ar wyneb y ddaear y methodd o'r cyfle yna. Wel, smonach gan Roberts yn y gol i'r Seintiau Newydd. George Newell, fel fe ddyliau fod wedi rhoi y Bala ar y blaen yn y fan yna. Marriott. Abadaki, Ben fan hyn efo Sislovic. Chydig bach o waith fan hyn i Mr Jones. Seibi Abadaki oedd i fewn amdani efo Adrian Sislovic. Mae yna benderfyniad mawr i wneud y fan hyn, a rwan mae yna gwffio rhwng yr tîm ar reoli hefyd o dan ni fan hyn. Dyna ni hyn ddim yn olygfeydd da ni angen i gweld. Fe fydd penderfyniad Mr John Jones. Mae Sebi Abadaki ac Adrian Sislovic yn ei chanol i. Mae'n mater o weld pa liw fydd lliw y cerdyn. Melyn neu goch. Mae Shannon i cael ei alw draw. A'r dyfarnwr yn mynd i'w boc ar cefn yma. Oli Shannon yn cael ei hel o'r cae. Ac Adrian Sislovic. Mr John Andrew Jones. Gwbl benderfynol. Ac i ffwrdd ar ddau ohonyn nhw. Y ddau dîm i lawr i 10 dyn. Mr Jones yn cael gair efo i gyd swyddogon. Mae Ryan Valentine yn cael ei hel o'r cae. Ac hefyd, mae Craig Harrison yn cael ei hel o'r cae. Wel, drama go iawn yma ar y faes tegid. Redmond, bel rownd y gornel, edrych am yr hediad gan Daniels. Mae'n disgyn i brobl! Taro'r trawst! Chwip o ergyd am ei gymodd i gyffyrddiad ar y ffordd oddi ar un o chwaraewyr y Bala. Ryan Brobl. Taran o ergyd yn taro'r trawst. Jordan Williams, Canefan. Dyma Redmond, mae Young o'i blaen o Redmond. Dyma Young yn troi o'r arbediad yn un gwych gan Celyn Absalom. O mi greodd Brad Young y cyfle hefyd yn dod. Derbyn, troi, ergydio. Dyna ddim i fod.